Awareness YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Chule hiche channel ana ve jing ho le, tin le comment hoi tahtah hin pe ho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Houlimna jat chom chom ihin nei jing diu ahin. Tu chunga hin hetna pha ti lampang jep in houlimna ihin nei nom uvin ahi. Hichu thil dang ahipon, leiset chunga vacha len pen hi ipi vacha ham ti thua houlimna ihin nei diu ahi. Loi khat ahe jong na um maithei ahitan, ahilou, ahelou lai jong na um maithei ahi. Leiset chunga vacha len pen hi ostrich kiti vacha hi ahi. Hiche vacha hi South Africa gam a atam in ahi. Hiche ostrich vacha alet dan dan hi adung jeng jong hi achal ahi a ahile feet 9 gei a khang jou ahin, feet 9 gei apha jou in. Chule agih dan hi kg 125 apha jouvin ahi. Tengle anu ahi a ahile asan dan hi adung hi feet 6 gei apha jouvin. Chule agih dan, asagih dan hi kg 90 apha jouvin ahi. Ijeh inem itile eiho Kuki ho kho a dinga chu Christmas golvah a man khamset hiding dan hi ahi. Khoneo ho chun ni ni beh, ni thum beh aneh thei nalai diu ahi. Hiche vacha hi pungkah khat na hi alhai a ahile pungkah khat sung seh seh a konta khat sunga hi kilometer 50, 60 chan lhaidoh jou ahi. Ajeh chu ipi ham itile kal khat seh seh gasei jong hi alet cheh ahi. Feet 10 tobang pha jeng hi ahi. Hijeh chun alhai teng chule ahatna a gari toh kilhai tet thei lou. Khatvei kom le gari sanga jong lhai hat leu jeng thei jong hi kit nalai hi ahi. Chule ostrich amit let dan dan jong hi feet 1 tobang a len hi ahi. Amit nel teni kah cheh teng le feet 1 apha jou hi ahi. Chuteng le atui jong hi alet dan chu asao lam a ite ahile feet 1 apha jou ahin, chuteng le agih lam a ite ahile kg 1 le gram 300 val cheng a gih jou ahi ahi. Atui thahna ding, iti ti ding ham, abu ti ding ham khat, hiche jong hi feet 10 beh a len ngai hi ahi, atui let jeh a chu. Chule ostrich hin abu a hi tui round khat na ti taute khatvei a dinga hi 30 ahilou le 40, 50 cheng hi tui athah jou hi ahin. Amavang atui alet thei jeh a hi 20 bou hi keu ji ahi ahi. Aman tui op teng le adang sese chu anotdoh a, abu pam lama kona chu anotdoh a, 20 seh seh chu phatecha a-om a, a-op keu ji hi ahi. Chule hiche vacha hin lha anei vang a, alet behseh jeh ti ding ham khat na, alha ajam a alen ding chu hithei behseh lou ahi jeh a chu, alhai a lhai tho ji ahi ahi. Ti hi ihet diuvin seinom uvin ahi. Chule hiche vacha hin mihem jeng jong chu achunga apoh jou hi ahi. Anomtah a poh a lhaipi jeng thei ahi. Hijeh a chu hiche hi vacha len pen ahi tia, leiset chung pumpi a hi vacha len pen ahi tia kihet hi ahi. Ahile tunia leiset chunga vacha len pen ostrich thudol a houlimna ina nei u ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tau.